wabarakatuhu. Aijja 3 tarík Disembor 2023. Ónorare Rohingya ANCM ottú foila cúrur mazé beci hótara, beci muckil point soledde októt añára zeddúr fari sóiyi hóbor loiyóre ónorare foijjonto foóñsai ANCM or team or torfóttu. Foila cúrut ekkán awaz, ze awazsán ónora foila yó fúinno, yar age yar ebbar fúno, yar age fúinno, yar ebbar fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ena sar, gonto asé na? Munafek alifin zein asé, inare goilla asé ya. Bad baki gurufot goilla asé. Ze tara báiye jahat Arkan not goran horer, kempot asé de tarare loi cúru gorer. Tarare kempor mazé data sai. Ze górot alikinor fuain bidecót de feçáiye, Malaysia. Inor boinain táile boinainore zena gora foribo. Ataiya iye gañra loi zele sudde to. Inor gañra loi zele suda gore. Kissú awaz ore kini gori ere save gori raikki, duri nikka logilam bidiri. Koumore mari bolla Mog bagir loi share gori, Borma loi share gori. Zin kuar bilor mazé koum asé, itara ARSA re alikinore Mog bagi bad der, faler. Bad itarare follow gora forer. Kempot golo gai goli ore bade bad bagi itarare ki gora forer yián. Siddhanto yián loiyum deddur. Ói iyo, mot hodin dibar no ekbar. Itarare edarar mazé noile céc, noile honó ekka dói zaga foribo ekkuare. Sudan zero point. Bacca geni ba ARSA neta social media. Bormar military government, Rakhine Mog, Bangala. Siddhanto loi zaibo de. Koumor fuain hoiyóre no mari. Aijjar dinot óite cúru, rasta rasta, fote fote dula balu salu gori félai emni an. Social media mazé foijjonto Rohingya koumor fuain hoiyóre no mari. Aijjar dinot óite cúru, rasta rasta, fote fote dula balu salu gori félai emni an. Social media mazé hoidde ya. ARSA goijjé de inore rasta rasta dula balu salu gori félai emni an lotte iyot. Otto din foijjonto Rohingya koumor fuain hoiyóre mara no za, aijjar tarik óite itarare ziyót fai iyót itara furafuri Borma sorkaror fuare aiyóre zehón ARSA mujahidin bái endore maijjé de yián dahá giyé. Tóile itara yó kaferor bútore goli giyé de yián olla social mediar bái en zara asó, zattú zain mone hoó en hoó somosya nai. ARSA goijjé de ore rasta rasta dula balu salu gori dahái diya, gori dahái diya. Iín fúinno né? Ekzone hoódde dula balu salu gori félaibo. Ar ekzone hoódde itarar maa boinore keén keén goribo hoódde iín eriya. Te duniyar mazé freedom asé. Ze hodin zindigi basibo, yiánor mazé fottí zonottí ze ze far mone hoó bad gori faribo. Dormo ziyán mone hoó yián. Ne? Dormo zattú ziyán mone hoó yián goríbolla ki asé? Freedom asé duniyai yiánor mazé. Te dormo yó ziyán mone hoó yián gorí faribó, part ó ziyán mone hoó yián gorí faribó. Kiyá yián freedom hoódde, insánor ekkán free yián. Yéra hozzone hoódde zula balu salu gorí félaiye social mediat hoódde. Allah ze bouk Allah ítare hedayot gorouk. Ar uggwá. Ze niki ítarar giya ARSA gore de ítarar maare boinore, ze niki giya goribo en hora. Allahe bura awaz no hoidde riya, zulum goribo, zena goribo, en goribo, en goribo, en hore ítara. Tóile ítara ham goróinna no goróinna ne, yián báfa riya, yián báfa ítara decór koumor ham goróinna ne no goróinna, yián ekkini gori saibálla buli hoidde ri. Ze bái ende dekór, ar ekkini gori ore bekkine like do, ziyánor modde like beci ó, jazakallah khair. Tóile aziyar hóbor ma fúno, goto kailla raitta, cónibare raitta, roibare dinot riya, cónibare rait ziba giyói, ibar modde RSO r fuainde, Kutufalongotti ek górotti sairjon maa fua loi giyói. Hozon loi giyói? Ek górotti gura fua, zer fuain, morot fuain, maa, sairjon loi giyói. Ziyán hoi yián górot deri. Ar Baluhalitti ek gór. Arekkán kemotti ek gór. Tin gór loi giyói goto kailla raitta. Yar baade zaiyóre kem 17. Kem 17r mazé endilla zarar age nun háiye, zul háiye, añárar koum de fóñti beci duñre. Fath no goríleyo fathor fóñti beci duñre, tuáñra hoi faro. Fath gore, gorí no zane de. Bútore guli ore gorom, mozbut gorí gorom, endilla no urainno, urainno. Musibot aile heri diba laibo, ta ítar maincé fath uba buli tare mara cúru goribo. Héndilla mazé dase koumore, koum inore mara diya. Toi fóñti fóñti duñijje de. Sengum rengumor fóñti fóñti duñri ore kissú kura tura tuli tali háiyore ham tam gori ore kuli tuli no fare fán gori solto de. Toi endilla fath goijje diya. Toi ítara hañçi de, hañçi de, ítarar fóñti hát gana hañçi to de, héndilla manúic dóri loi zargoi de. Kem 17r mazé endilla gór hínotti kissú norinna fuain suain accíl de inore, hozonore dóri ore Bangladec sorkarore di félaiye, ar hozon dóri loi giyói. Kem 17tti. Bangladec sorkare hozon dóri ore dase salan di félaiye. Yián. Toi iín ham goróinnar hotá hoidde. Yar bade Kuar Bilor mazé korib 150 foijjonto mot baki edduror mazé ainná asé. Kuar Bilor mazé 150 foijjonto Mog bagi Kuar Bilor ata hañsé, Kuar Bilor edahotti zin Hañsar Bilor matá, auzubillahi minash shaitanir rajim, e zin Manghalir matá, inor fugotti faár saár ókkol asé, Kuar Bilor fugotti faár ókkol asé, 150 foijjonto faáror kule kule. Korib edún foijjonto manúic ókkol ai táikke Mog bagi. Ítara hoódde Mog bagi, ítarar hotát tuli. Ar íte yó hoto lomboror paátor manúic, íte de tot mazé foóru hoiyé hailla goijjé de hísabe íte dami manúic óit fare. Íte dami manúic óit fare. Añára gine de kula hale beçi ain loi ere na cíng darai fare de, oinno kiyólla hono darai no fare. Beçi ain loi dara fore de. Tóile Kuar Bilor mazé ze manúic inda asé, aiyóre ze Mog bagi gín aiyóre boi táikke, Mog bagi iíne fara gañçer. Sorkare unte amor di roiyé de ken, Mog bagire ze hono kiye dekó, ze hono kiye Mog bagire test diye de fúno, ze hono kiye Mog bagire test diye, Busidongor mazé hás gori yián, Busidongot ehón beci soler de, Mog bagire bad diye, Mog bagire táito zaga diye essát, Mog bagire de asé aró hokkán ham goríbolla, mane Mog bagir sáñt diye, Mog bagire thiañ tuli diye, iín bekkún hóbor faile mottor loi zargoi. Dahái dibolla website uggúa diye, WhatsApp or lombor diye, thíkana dile mottor aiyóre cúçiyóre loi zargoi Mog bagire ziín goijjé hoór iínore. Tóile zaga yiánor mazé Mog bagi aiyóre boire itarare maijjé, itara itara maramari diye, mane koume koume maramari diye, bisar goríbolla hare dhaikké Mog bagire. Bisar goríbolla hare dhaikké Mog bagire. Tó Mog bagire dhaikké hone, itara hoódde ki Mog bagire bad der faní der, hoódde Mog bagire dhaikké hone, eddin bade Mog bagi aiccé. En hoódde óile, itara Mog bagir loiyóre mille de, yar age onora hoi faro. Itarar gom somziba asé, itara ibaye de asé nize baze de asé hoiye hotá yián. Añára Mog bagir loiyóre hotábattára hoiye, Mog bagiye kessú no goribo. Mog bagir loi barbar itara hotábattára hoó, en hoór. Toi endilla hotá yiánor maze itara Mog bagir loi hotábattára hoódde, híyanor maze biccác gora zadde ki Mog bagire de hítara ye ainne de falla. Mog bagire hítara ye ainne de falla beci issa. 80 fisót hotá tara ainne de yián sobut lage. Kiyá? Ítara intu zadde híyaloti Mog bagir loiyóre juwain óiyore sáñt dibolla Mog bagi dec azad goille ítara Mog bagir fúañti tái faribo, Mog bagi ítarare sára dibo, Mog bagi ítarar loi juwain miting goribo, héndilla. Mog bagi ítarar loi juwain kol goribo. Héndilla ítarar dase asé be goijje de, asé de, yiánor proof asé. Ítarar loi hotá hoiye de héndilla eriya. Proof hoddé añára foto hoçé faiyum, video hoçé faiyum. Hoódde proof eri. Toi iín ítarar edde ítarar hotá hoi diya. Ehón kéyal gora foredde ó Rohingya zati ókkol. Tuáñrattú ekkán lager dec, ekkán lager azadi. Ya mili azad goille goró, ya tuáñra nize goille goró. Mili azad goille goró, ya tuáñra nize goille goró. Diyan. Tóile mili azad goitte part zibáye kélar íbattú mila foribó. Tuáñrare dawot diyóre milaba foribó. Foribó né? Foribó. Híbaye tuáñrare dekíle kuñir deikké fán goródde óile, tuáñrar koumore kuñir mare fán maredde óile. Busidongottí zedún fuain Mog bagi dóri loi zaiyóre eri no de. Accábottú dóri loi giyé, Busidongottú dóri loi giyé, Fattákillattú dóri loi giyé, Mamrattú dóri loi giyé. Ín bekkún beci issá Mampur mazé meçi haçadde. Fuaicca, teraicca, maiyafuain loi gile zenar gaththí, refor gaththí. Ín eri no de ar. Eri no de. Zodi se tarattú zora borabor zodi añárar uzu kéyal táito, añára uggúa koum asé de yián kéyal zodi táito, tóile tara añárar hámaka yiánor dase ki goittó? Tuáñra ín no goijjó, ín no goijjó, ítarare ki bái insafe, ítara aijjó insafor gurat zaibar tó óiye né. Mog bagire ki bái insafe? Ítarar bútottu zodi insaf táito, ítara zodi añárar loi de fóti kamiyabi hásil goríbolla kucíc goittó, ítarattú kiyór insaf, ítarattú kiyór eto dóilla ziyól hána, lekin añárar koum inore faile mottor loi zaiyóre, héndilla Fattarkilla elakattí loi zaiyóre Mampur mazé ziyól di, ítara Mampur mazé mura bútore dóñr ziyól hána baindé. Tóile héçe loi zaiyóre añárar koum inore loi zai ziyól der goi dóile, ítarar koum te héçe nai. Añára kinore loi zar de na, Mongduttú loi zar goi, Busidongottú loi zar goi, Rasidongottú loi zar goi. Zeçe zeçe asé kintu ítara fot banaiye loi zai ziyól der goi di. Yá, yá lorai no goitte agagura bon gorí diye. Aijjó lorai cúru no gore, Bormaye aijjó no mare. Agagura bon, morodde koum honni añárar gin. Añárar ginottú koum tiyattú insaniyot nai. Insaniyot nai. Ar dase ador doya hóde cisino nai. Insaniyot no táile uán hunte táibe, in imandarir zoriya táke de. Zara thiañ asé, hítara ítarare modot no gore. Thiañ mazé háram halal leká asé né, tui háram hamaiyós deri, hom se hom e ottót mazé de koumore fottí góre góre 2 bosta, 10 bosta, 7 bosta, tottú miliyon miliyon thiañ asé de, hín loire di fattí, lekin tui háiballa boi roiyós. Ín uddá. Tui háiballa boi roiyós. Tóile cisiyán ekká gorí beggúne báfo. E Mog híne, Mog mani gom no. Inor nam gom no duniyair mazé. Mog. Ítara añárare loiyóre zindigi azadi no goríbo. Añára Bormar tole táite gulam accílam, ya Mogor tole óiye de dabol gulam óiyum de. Bormar tole táite Bormaye ya ikappara dil añárare. In pure, in borabor manilo ere bec kom ni na, incállah. Live an share goró. Faida óibo. Ítara Mogor tole añára 10 din ó tái no fariyum, Bormar tole de 70 bosór táki faijjí de. Bormar tole, Bormar hókumotor tole aijja 70 bosór tái faijjí de, Mogor tole 2 bosór, 1 bosór ó tái faillé de kissú no táibo kiyá? Ín beci niróc manúic, beci dil cóñço manúic. Mog. Hé Mog loiyóre ítara juain der en hoódde, hodún musolman. Hé Mog loiyóre juain der en hoódde. Tóile yíanor mazé kissú añára taátara óiyum na, añára kissú ziti fari na, añára kissú zubandar, añára kissú, da asé, power solibó né dec yíanor mazé. Yíane beci Etolla anewala thaimor mazé beci hótornak ekkán ciz dehá zar. Ónora ze ziyót asó, zettáran zano, Bormaye WhatsApp zibá diyé, Bormaye WhatsApp lombor diyé, telebicone, da asé network systemor mazé bana net tán táile ítarare hóbor dibolla lombor diyé, no? Tóile fóti Eçé Bangladecór ehón búthor thaim. Eçé bútore tokriban aziya hoódde Bangalor ziyólor mazé, ziyólor mazé ze gurufor mazé fañs zon tái fare, 50 zon tái fare de rum ibár mazé 150 aijjé manúic tóu nuaredde. In human right ola hoódde aziyar hóboror mazé hoódde onora fúniba. 150 aijjé manúic, 50 zon nuaredde zagar mazé 150 aijjé. Ziyólhánar nuaredde manúic. Te eçé e musibotor mazé añáráre loiyóre fail báñger. Rohingyare loiyóre dase tará fail báñger. E ciz hínottí basibólla. Ciz hínottí basibólla ítara rajnitir kélar mazé añára gínoré gola diyóre, dase gurun durun kélaibó. Héçe bútore añáráro kissú decót foida no óde, decót foida óiye de, éilla hodún duni zat miyaiyóre kissú gorédde manúic asé añárar bútore. Rohingya koum, oinno koumor loi, ítara Mogor loi juain di faredde óile, éile eçe musolmanor nam asé de musolman loi juain dite ki? Zará Mogor loi juain der. Ínottú basibar hál só murubbi ókkol. Ínottú basibar hál só. Sobsete yián, ehónor októr mazé zibá uggúa soler, ibáttu keéngorí basiba hoódde ciz yiánoré gom gorí follow goró. Ítara ek gór, dui gór, fañs gór, háñt gór gorí gorí manúic dóri loi zaibo, ítara hoijja tuadde. Manúic ókkol dóri dóri Bangalor ziyólor mazé di féler. Ar hoijja fuain ziín asé, iíno dóri dóri ziyólor mazé di féler. Fulice di féler. Foila tará marer, bañdíyore, onora hailla no foriyo deikkó de uggúa manúic bañdíyore maredde. Mane, rosi loiyore, bañdíyore, agagura bañdíyore tói maredde. Kiyá ate ki ite át eri diya táile bum bum maribo diyan tará dhoor asé taráttu. Te tará marer. Ínottú keéngorí basiba? Tuáñra uggúa keéngorí sistem banaiba? En hoódde óile, e Bangalor sorkaror uore nirbor. Kiyá tarár gín tará kulai no fare, tarár gín tará, tarár koumore tará loradde óile tuáñrare dase ín hísab udda gorá no forer. Ar ítara zodi tuáñrar loi, tuáñrar ma bafor loi fight goredde óile tuáñra kiyá Mogor loi gottá goi sún gasón? Ítara tuáñrar ma bafor loi goredde óile tuáñra kiyá Mogor loi gottá goi? Tuáñrattú yó kissú manúic neelo na. Taráre ki gorí faro hoódde ciz yián, tuáñrattú yó kissú manúic neelile tuáñra yó ót faiba. Mogor dóil, zará Mogor foti mile, hítara yó manúic Mogor dóil. Ítara yó marer age, doiyar age, moroiyar fisé de, doiyar age, daile e basibo de yián tará hoibo, tará age daiboi. Tará tuáñra yó neelo. Aijjó hóbor bana tin góror sair góror faiyí diya, family dóri loi giyói de. Tin góror sair góror faiyí de. Aró beci faiba. Aró beci faiba. Mogottú basiba, naki Bormattú basiba, naki maa boin dóri loi zagói de hínottú basiba, ki goriba tuáñra? Ó. Onora zara message wagaira dór, Allah jazakallah khair, beci cukriya, Allah ye onorare kamiyab goruk. Ó, sobsete better, onora live or maze beci maince share, like goijjo, Allah ye bekkúnore kamiyab goruk, amin. Ze durot aso, cis iyanore follow goro, bafo, ze duror maze onora iyanore tiya garai faro, thamai faro, iyan beci bála óibo. Ar beci hotá ókkol, in nuwari de, hóraf ói zaibo de talla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.